Yo, what's up, ladies and gentlemen, assalamu alaikum to all Muslims. Imana ishimwe kuba Kristo bose ni Tam made in the bride promoter microphone. N'umunsi ushobora kwiyumvira tugiye kuvuga ku byerekeye iki, ariko ni kuri Belle na Sabi. Turazi ko umubano wabo atari mwiza na gato, no mu minsi yera twayibona aho Sabi igeze gupostinga ko batakiri kumwe na Belle, ariko right now twaje tubona amajambo agiye atandukanye kuri Belle, kuri status za Belle. Ushobora kwiyumvira ayo majambo na majambo nyabaki, ariko abantu bakoresha Facebook, ama Twitter, ku mbuga ngurukanabumenyi zigiye zitandukanye, turabona niyo izirikira sirikira, niyo nkuru ya Sabi na Belle irikira sirikira. Ushobora kwiyumvira nibiki, ariko hamwe mushobora kubyita n'amajambo ateye isoni, n'amajambo ateye isoni kuvugirwa mu bantu benshi. Barashoboye kuvuga ibintu bigiye bitandukanye, baravuga ati Belle ntiyarakwiye kuvuga ayo majambo, ntiyarakwiye gupostinga ayo majambo, ariko ndabibutsa yuko ni droit yiwe, kuko n'ubwa mbere ni Sabi Satellite yatanguye gupostinga ibyiwe na Belle, aho benshi bagiye kubimenya kubera Sabi apostinze ibyo bintu. Je ndavuga ati ni droit yiwe kuba yapostinze bijya, n'abandi barabikoze, ariko rero ushaka kwimvira ayo majambo niki. Benshi bafise inyota yo kuyumva ayo majambo, na majambo ateye isoni. Ndavuga ati arateye n'isoni kuri Sabi Satellite, n'utunenge twasabiboneka ko ari utunenge twa Sabi yagiye ashyira hanze, n'abantu batari bazi ikiri entre we na Belle barashoboye kukimenya. Reka tuje kuri post ya Belle yashoboye kwandika iri dedicate kuri Sabi. Yashoboye kuvuga ati iyo niyo mpembo ubona ko nkwiriwe devant toi, ko nihanganiye kuvyo wankoreye byose. Cyambere mu ntega amatwi neza. Icyambere yavuze ati ntiwampa icyo nshaka. Icya kabiri twararara ubusa nkihangana. Icya gatatu birane nisori kuvuga ni hatari kabisa. Icya gatatu, ariko reka ndabivuge uko na benshi bavuze kubibona. Icya gatatu yavuze ati uranuka mu kanwa. Icya kane yavuze ati Clementine Kevi waramwanduje Sida, n'ubu urabandanya wica abandi, Imana irakubona. Urumva ko ari amajambo akomeye yavuze Belle, yashoboye kuvuga utunenge twa Sabi. Reka tugaruke nimero Belle avuga ati ntiwama icyo nshaka. Eske uko tumuzi Sabi Satellite yita Marshal, turazi ko ari Sabi we nakubwira ko ibintu bimeze neza, ariwe CEO wa Empire, amanaging abarinzi bagiye batandukanye. Ariko rero tukagaruka kuri jambo Belle yavuze ntiwama icyo nshaka gute Sabi Satellite, cyangwa ni Sabi hari ibindi bintu adashoboye guha umukobwa, adashoboye gukorera umukobwa. Ariko rero twobijije, reka tugende kuri point numero 2. Aha baravuga ati twararara ubusa nkihangana. Yatari, urumva yani utazi ibintu byose ntitwaye tuzi ko Sabi yashobora no kurara ubusa, ko ari Sabi Marshal yarara cyose kiramuhorutura mwijoro. Aha ni Belle akubwira ko barara ubusa, akanakabanga mutari muzi. Burya ni hatari, bakubwira irirenze umuntu wawe irirenze impinga, ni hatari. Ariko ni cya kindi twama tukiyumvira ko Sabi tubona agendana n'aba bodyguard. Eske aba bodyguard yo babaha amahera canke nabone ni ku buntu na prestige gusa, abuza yo kujya yoronka yo guha aba bodyguard? Nico nitwokijija, ariko ni hatari. Bararara ubusa. Belle akubwira ko barara ubusa, ico namwe murakimenya. Ni hatari, sije nabivuze, ni Belle uwahoze ari umugore wiwe. Ico cyose twari tukizi ko yari umugore wiwe. Reka tugende kuri point igira gatatu. Akubwira ati uranuka mu kanwa Satellite Marshal, uranuka mu kanwa rasta. Hatari kabisa. Je vraiment umusheri mutondera abakobwa, ni hatari. Unapiga mswaki imbere yuko uganiza umukobwa, ni hatari. Akubwira ati waranuka mu kanwa. Imagine Marshal amajambo kuri Sabi Satellite, amajambo amuvugwa ko tuma neza ko amajambo akomeye cyane.
ashobora no kumukorora Valère kuko twari tumuzi Sabi mu gihugu. Ibi byose nta muntu yarabizi. Mbese n'abana bakivuka bazomwubaha gute? Aya majambo yose yashoboye kuja kuma rezo sosio yagiye atandukanye. Ipwe igira kane ivuga gute? Akubwira ati ni Clementine Kevi waramwanduje Sida, n'ubu urabandanya wica abandi, Imana irakubona. Aho nyecho tuyumvira eske yararyamana Clementine Kevi, tuzi ko afise umugore, tuzi ko afise Belle ku ruhande, canke yaraci inyuma mwijoro bitu yatari bagahurira quelque part bakirira ikirori, kandi tuzi ko afise Belle hariya. Ibi byose ni Belle yashoboye kubigushira ku murongo, abakunzi b'umuziki babimenye, ntiyitangiriye ngo yabishize ahabona. Kitu cyo twiyumvira ko yavuze Clementine waramugwaje umugera. Koko Sabisa satellite yaragwaye umugera by'ukuri bya vrai? Ibyo ntabyo twari tuzi kandi ntushobora kubihagarara ko cyane kuko ntitwamupimye. Ariko rero ikintu cyo twiyumvira eske Sabi yarashobora guca inyuma Belle akagenda kubonana na Clementine Kevi, Belle atabizi? Ni hatari kabisa. Ibintu byo mu rugo biragoye, ibintu by'ingo bimenyana mama yake hariya umugore n'umugabo, ni hatari kabisa. Ayo niyo majambo Belle ashoboye kuvuga, mwayumvise nayo ashoboye kuvuga kuri stati yiwe. Eske turiyumvira natwe tukavuga ati none eske abantu ko bavuga ati na mabezi yabo ibintu sivyo na gato, Sabi na Belle bari kumwe ntibaravana, none eske gucafuzana nuku niyo bezi yabo bahisemo ko bokora uku? Ariko je ndakubwira ati sivyo, ko turazi Sabi satellite nta kuntu bovana na Belle. Sabi yocha Sara turazi ko ari Sabi aramukunda cyane Belle, yocha gira ga trouble mentale kidogo. Kandi koko wowe umuntu ashobora kugucafuza nkuku kuma media bakabishirako, nkuku tukaja tuvuga ngo muri Indoto Festival ngo araja kuri stage arahagararaho nawe uri. Ibyo wumva byumvikana neza, gusa naho byo bari base vraiment ni kuraba base bashobora kugira. Apana kabisa nizo gucafuza, bakuba gucafuza we nta Valère biguhesha, uri umustar. Abana bakivuka muri music bazoguha Valère gute, bazokubaha gute mu gihe babona nawe ubwawe bariko bakora ibintu nk'ivyo nawe kubwawe utakiha? Ariko reka tuvuga ati nitwojajinga kuko ntituzi rema ikiri hagati, ntituzi plani zabo, ntituzi ko ari ryo terambere ryabo. Ariko twe turabona si vyiza na gato. Ariko reka tuvuga ati ntibagire kugira subscribe na like na comment, uvuge uko wowe ubibona ibintu. Kandi mugire subscribe, ndabatumye kugira subscribe cyane kugira muronke amakuru agezweho ku munsi. Ni Brian Promoter Microphone and the Tam Media nka TV yanyu, turabakunda cyane.